Jamila dodol yang cantik jelite. Teman-teman, tadi aye ketemu ondel-ondel lagi pengen beli sepatu. Hah? Lah, emangnya bisa ondel-ondel pakai sepatu? Gaye bener dah ondel-ondel yang satu ini. Ah, pada penasaran pan, teman-teman? Bagaimana ya? Yuk, nih cus langsung lihat aja nih videonya, teman-teman. Teman-teman, ada ondel-ondel no. Aye lagi ngumpet nih di mari. Pengen aye kagetin sih sebenarnya. Itu juga kalau ya berhasil ya. Ntar palingan dia kemarin no. Kayaknya udah siap-siap mau jalan dia. Dor, Bang. Oi, Iya. Kaget kagak? Astagfirullahaladzim, si Empok ngapain sih ngumpet di sono? Kagak, ya iseng aja. Bang, mari, Bang. Aduh, masih deg-degan nih, Empok, Empok. Ya ilah, emang Iya. aye dedemit. Iya, aye pan jantungin. Oh, jantungan Oh, kali, iya, Bang. itu maksud aye. Ngapa, Empok? Hah? Enggak, pengen nanyain aja dari mana mau kemana. Iya, aye mau ini, aye mau ke sini, mau ke toko sepatu. Toko sepatu, mau Iya. ngapain? Aye mau beli sepatu, Pok. Gila, gaya bener. Lantu pan sepatu-sepatu mahal, Bang, yang suka dipakai artis-artis itu harganya jutaan loh, Bang. Iya, masa sih ada sepatu harganya jutaan? Lah iya bener. Kan dipakainya di kaki-kaki juga. Lah iya, lagian abang ngapain sih segala pakai sepatu? No lihat no, dari luar aja no kerdusnya udah mahal no. Ya ampun, Pok. Saban hari aye ngibing kalau kagak pakai sepatu kaki aye, aduh. Pada kapalan, Pok. Udah manan kalau hujan nih, Pok, ya kaki aye pada debel, Pok. Iya, blok bener. Ih, Terus kemarin nih, bener. aye ngibing lewatin depan material. Iya ampun, Ya kaki aye kecojok sama beling, Pok. Ya Allah, Ya udah kayak ampun. kuda lumping, Lah, Bang. Kagak sekalian kena makanya. beling. Lah makanya aye mau beli sepatu yang rada kuatan dikit. Apa ya, Pok, mereknya ya, Pok, ya? Lah, apa ya, lihat aja di sana. Tapi Batako, Pok, Batako. Iya, Batako. Ada apa nih? Sepatu Batako kuat kayaknya, Pok, itu, Pok. Iya, Hebel Iya. juga ada, Bang. Hebel. Lu pengen pakai sepatu di rumah, Pok. Lah, Gimana makanya. urusannya? Lah, tapi aye pengen nanya nih, ngomong-ngomong emang abang punya duit? Hah? Mas, aye mah sultan, Pok. Ih, Oh, jangan mantep kate duit. dah. Beras aja di rumah kagak ada, Pok. Kan aye mau ke sini mau lihat-lihat dulu, Pok. Lihat-lihat kali ada yang murah gitu. Iya. Kali ada yang bekas-bekas, Pok. Ah, ya udah dah, Bang, mau lihat-lihat sono kali aja ada yang mau ngasih ya kan? Empok ah. Kirain manggil aye mau beliin aye, kagak taunya nanya-nanya doang. Ah, gimana, Empok, Pok?